Ce journal vous est offert par RDC Consulting and Multiservice SARL. Mesdames, Messieurs, bonjour et bienvenue encore une fois de plus dans Portefeuille d'infos. En RDC, la Cour pénale internationale prête à soutenir la création d'un tribunal spécial pour juger tous les crimes commis au Congo depuis plusieurs années maintenant, a annoncé Karim Khan, procureur de la CPI, la semaine dernière. No, we follow the law. That's the only guarantee I give. And we will do our best to make sure these words are not sweet nothings that we utter, but they're felt and viewed as credible by people that are mourning as we speak. People that could be my brothers and sisters, our children, that are in terror as we speak. So it's an onerous responsibility. I am here. We are investigating. We have a new approach, shoulder our own responsibilities as an office and as a court, but to create new structures, take the special court and build new partnerships. Nobody is without fault, whether it is national authorities or the ICC. It's an issue of sincerely trying to show the law means something to people who have nothing else. We will try our best. We need more support. We need more support from states. We can despair, we can give up, or we can fight for something bigger than ourselves. Not fight with weapons, not fight with hot words, inflaming emotions and passions. We can fight with something called justice. Toujours en Afrique, le Soudan est touché de plein fouet suite à la récente décision américaine de suspendre les aides humanitaires et où le développement dédié au pays le plus pauvre s'est fait déjà sentir. De nombreuses ONG ont exprimé leurs oppositions et leurs inquiétudes face à la décision américaine. La faim frappe la population soudanaise, l'assistance urgente et leurs demandes actuelles. En Allemagne, former le plus vite possible un gouvernement qui permettra à l'Allemagne de retrouver une voix sur la scène internationale est le sujet mis au point vendredi lors de négociations en cours entre le conservateur et le socio-démocrate après les récentes élections législatives. En Europe, la conférence de presse qui devait avoir lieu entre le président ukrainien et le président américain a été annulée et la signature de l'accord sur le minerai n'a pas eu lieu suite à la sortie précipitée du président ukrainien lors d'un échange à la Maison-Blanche vendredi 28 février 2025. Pour finir au Moyen-Orient, Israël suspend l'entrée de marchandises et d'approvisionnement dans la bande de Gaza, décision prise par Benjamin Netanyahu, premier ministre de l'État hébreu, dimanche 2 mars 2025. Une décision qui inquiète aussitôt la population sur une réalité de l'aide qui était déjà à peine insuffisante. Geen voedsel en water meer voor Gaza. Israël blokkeert alle humanitaire hulp. Ze doen dit omdat ze de eerste fase van het staakt het vuren willen verlengen om meer gijzelaars vrij te krijgen. Deze fase zou 6 weken duren, maar Israël wil deze nu verlengen, terwijl Hamas dat niet wil. Zij willen naar fase 2, waarin Israël zich volledig moet terugtrekken uit Gaza en er afspraken worden gemaakt over een permanente wapenstilstand. Et voilà, c'est par ici que prend fin cette tranche informative. Mesdames, Messieurs, à la prochaine. Pour l'assistance et accompagnement en géologie, en projet minier, ainsi qu'en extraction et traitement des matières premières, contactez RDC Consulting and Multiservice SARL au plus 243 99 100 42 11. Nous sommes une entreprise minière multinationale à votre service.